Catherine. George Washington McClintock. Pensé que querríes. La primer ofiensa. Pero, ¿qué soi yo pa estropiate los planes? ¿Nun te notes un poco fata? Enxamás me noto fata. Eso ye porque nun tienes sentíu del humor. ¿Por qué nun podemos sentanos nel comedor del hotel y falar de lo que quieras falar? ¿O por qué nun podemos facelo en casa? ¿Y que tol mundu sepa que nos vemos? Ya lo saben toos, ¿qué más da? Tamos casaos. Eso ye daqué que m'encantaría camudar. Ya persabes la respuesta, Katie. Nun me mandaste llamar por eso. Déxate de bobaes. Vaya, ye'l tipu d'afirmación que siempres me prestó de ti. Abramos el discutiniu. Mui bien. La nuesa fía vien a casa nunos díes. Meyor dicho, vien equí. Namás por un erru llamé casa a esti espantible puebluchu. La nuesa fía. ¿Tan lluendio ye dicir el so nome? Llámase Rebeca. Odio esi nome. Ye igual. Vien a casa. Y esperaba que la dexares vivir conmigo. Parte del tiempu na capital, parte en Nueva York y, como non, en Newport mientres la temporada de sociedá. Tas perdiendo'l tiempu, Katie. Si queda equí, va facese tan cruda y vulgar como toa esa xente. Y si va contigo, fadráse una enchipada y una pretenciosa. Oh. Nun la voi dexar, Katie. Ódiote. ¡Cómo te odio! La metá de la xente son muyeres. ¿Por qué tienes que ser tú la que me preste? Yes un animal. Toi d'alcuerdu. Vi la to semeya nel diariu, nel baile del gobernador, bailando col gobernador. Él ye un caballeru. Dúldolo. Antes de ser un caballeru, hai que ser un home. Él desconoz dambes coses.